давоми видеои дар муҷассамаи Исмоили Сомонӣ давом дорад. Видеои мо пешкаши шумо мекунем ҳар он чизе ки дар ин ҷо аст, дар Исмоили Сомонӣ ва рӯпарӯи он. Ва дар ин ҷо почта буд, гирифтам почтара. Иншоалло як бинои замонавӣ хеле калон сохта мешавад. Плюс 7 982 69 85 55 не 982 69 85. Имо бай бевед сафҳама чӣ дорум. Гап несара но. Шадай ту тамошо кун. Давай. Ино буданд суратгиракҳо, ки дар назди Исмоили Сомонӣ расм мегиранд дигарро. Мо бошем дар ин ҷо ба поён меравем ва мебинем ки Исмоили Сомонӣ боз дар пушт чӣ хел ҷой дорад. Ва фаромӯш накунед ки дар давоми ин видео мо албатта шуморо бо парки Исмоили Сомонӣ, парки рӯдакӣ дар назди ҳайкали Исмоили Сомонӣ аст, шинос хоҳем кард. Ва китобхонаи миллӣ дар пушти Исмоили Сомонӣ сохта шудааст. бародарони азиз, ин ҷо аст пушти ҳайкали Исмоили Сомонӣ. дар ҷо осорхонааш аст, яъне музей. дар ин ҷо музеяш аст ва дар рӯпарӯи музеяш бошад худи харита. салому алайкум. иди ғалаба муборак шавад. раҳмат. ин аст харитаи Исмоили Сомонӣ. қандай мандай? Салому алейкум. мана бинед ки чӣ хел одам бисёр дар инҷо омада ба ин харита нигоҳ мекунад. Вы из Узбекистана, нет? Таджикистан или Узбекистан? Вы таджикмisiz? Siz tojikmisiz? Yo O'zbekistonga, Tojikistonga keldingiz. Qaysi shaharga? Dushanbe. Yaxshi, xish kelibsiz. Bo'pti. Anglizcha ham gapiramiz. Anglizcha ham gapiraveramiz, farqi yo'q. Ha, farqi yo'q. Bizdan kanalga hammasi nozik bo'laman. O'zbekistonga, Namangan, Andijon, Surxondaryo bilasizmi? Ha? Nasib boramiz biz ham. Rahmat. Bratalar bor. Bratalar ko'proq bu O'zbekistongami? Nimaga bormaysiz O'zbekistonga? Nasib boramiz. Ha, kelinglar. O'zbekistonga граница открыта. Приходите. Ладно, счастливо. Удачи. Салому алейкум. Самарканд, Бухара, Узбекистан. Сейчас все наши родные там живут. Салому алейкум, кули мардами тоҷик. Саломат боше. Ин аст китобхонаи миллӣ шаҳри Душанбе. дар ин ҷо герб ҳаст, мисли байрақ бениҳоят баланд сохта шудааст. Бози мо рафта аз пеш боз ба шумо нишон медиҳем.
اینجا به نهایت آدم زیاد هست. هر کدام یا به خاطر سلفی کردن اومده است. قهرمانان تاجیک رو در اینجا عکسشون رو گذاشتم. درآمدگاه داره. چیا باشه در درآمدگاهش؟ بولار چوکلا درآمدگاه ایستگاه فکر میکنم که برای صورتگیر خونه. سلام علیکم. ایدی غالبا برک شا. جو قد میدروی درون؟ خوب جای صورتگیر خونه چه؟ محکم आहे का? نیست که. امروز ممکن کار نکنه. امروز میبینیم که چقدر آدم‌های بسیار از خارجه و هست. خود دوشنبه. ولی که بسام. ازبک می‌سید؟ سلام بولین. Salam aleykum. Qanday? Zo'rmi, yaxshimi? Qayerdasiz? Ha? Ishga kelibsiz Dushanbega. Bolalar, cho'qqilar, va alaykum assalom. Salom. Hammasi zo'rmi? Bo'ladimi? Barodarin aziz, hamma nafaroni ziyod az tamomi go'shovoy kanori Tojikiston va اینجا اومدن و تماشا میکنن. اینجا بنهایت جای خوب و زیبا است. از بلندی ما شما نشون بدم.